Janawai sa khaye matri laikha lama budalai haksalba yang tu yang tu kok tomat thum nai rok bolong bolong kok tomat to awai no tongo abisingo nor nugi mangkhana जों दिनै kaisa thayo chuban han phaimani norok truk truk saimanai bo kami tamongkha bobahai abo joto जों norno awaimung phunungan awaimung ni bisingti naitongni phiaba belai no bolong o lamano te bahai khaimano bo जों salainai बरबा एटलिस्ट खवाया जखन थांगा कुन yang udah dengan gitu mungkin bang kelas so ini lah apa dia masak tuh yang teh mau naik na teh tuh teh rokeman sini aku rasa satu tamu sungguh salahnya karena korupta nih sini besar banget ngang coba kita sabsu banget banyak tuh nih jodoh pada teh tam keman semuanya nora apa tuh tadi hospital terangan तेवो यो करे tahu kayak gitu kan hamil pengen ya bang, itu main apa zaman bay main. जों दिनै बेलाइनो कायसा खानांजानाय कक तामले हिनबा तिप्रासा बसंनि बिसिङाव बेलाइनो कस्तनि बिसिङाव सामुं ताङै जाथानिव दिनै अबहायनो साक सरि हामियांगै दिनै खरकसा बुखुंनो जों खवाय हांकरनि कक थमा थुमनाय रक दिनै फायै जे मानसाक साकबाय थांनि रांबाय बैहायथ' जबाना मोजों फानो लाख लाख जबाय मायाबा जे सागो फानतंमानि जों खकसा खंनि आजिमानि आबननो मास कायसासो चादरबले अंगान हनि जों खाखायो अबहायखायनो जों दिनै फाय जुबालायमानि उत्तर महारानिनि बामब्राय गामियाव बुखक निरलतानो हंगायांगो उदारा हंगाय Hiroman dewa. बो हंगांगाय बनि साय बनि लगिसं ताबु खवायो बबरं नायजे खानो गोबां मा जागोन नायजे खा फियाबा हामके सलिउशन हामके साक ताबु हामसो गयाको हनि जों सावै मान बिसिंदै चिनि कक थमा थमनाय ताखक जेम्स bo oro phaika sikango phaiyagnai kokthmarok awai mungkhaika abon bising chungbo khwaini jahato kokthma thumnai rokbo chungbo wansuga je haino khiglaiei toniwi tonglak joto pare chungbo thangai chubawana hwnui chungo bhaike chubalaimani a bisingono chini oroni montri borom ganang onmes deborma bobo chubakhaini chung tini oro phaiei saimanka kaisa rangni phaisingtui bo joto pare bobo chubakhaini chung kanao kaisa amount chubakha a bisingono tini borongno khereng baro botrangnai hini chung saimaka khereng bar hospital aro health minister yakaba em bobo joto pare borongno chubai tongo gai chung teitam sanaiba kha sawo chini i dofa nung bayang jodi no hincha hinching laioi walai toklaio mang chung kologi tongkhangke bufur chung usungsaro naithok khai chung buihaikai buini bosong haike chung buskang agok manaiba aboni bagino chungbo tini sak bai sak chung jodi no chubaya hanggai bahaike te khoroksa chuba chu manaiba abono wansogino chung hotat sakaiei decision khaileka chung oro je kokthoma thumnai rok chinlogi ani okra ata biplop
deborma tongo bobo khanamani loge no bobo tubalayano aba haikeno dike tongo tei Nelson bo tongo chin logio jeng belai no tongthogo tanga hingkai buihai kebang chubai maya phano kisa misa chuba mani bisingtei jeng lukurongni thani obo kaisa sak bai thang jeng tam hanai jeng je tini norokno nokni bwskango chung nukjakmani abo bang sairi wana jeng chini muchung mani bai lukurongno phunuknani bai achuba mani phunukmani bai jeng sak toria sak chini mungno jeng torinan thangya phiaba jeng just chuba mani hingka hingkai jeng ang bo ang joto jeng chuba mani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dophani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhok no chubai khai chubachu kebo manya hini chung wansung tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chin loge khoi hangkoni bo chini ada biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu go phai logiri phaiga tei obo haino amchaini especially ani takhok dilip bobai bo chung kwrungkha kwrungman bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaiga chung oro phaika bobo tini tongo chin loge phiaba bo tabuk nukjakna muchung yako chungbai tanga hingkai norok chubaman norokno nukjak dihini samani ba phiaba bono bo chung belai hambai bini amchaiba chung bono tini logio chin logio mangkha abo haikhe hingkai obono paithangni message chung je tini norokno lukurokni bwskang chung obo haikhe pal khaiui phaiui nukjakmani obo kuno chung sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dophao je nung ang jodi chuba khangkhe khoroksa chubachu mano message bai no chung tini ni oro chung norokno hambai ya pharo hambai ngana bole Sama lakum sih kan. Ayo sama. Nanti lagi. pai khota